Sophonie chapitre 2. Rassemblez-vous et priez en commun, ô nations ignorantes, avant qu'il soit de vous comme de la fleur qui passe, avant que la colère du Seigneur fonde sur vous, avant que n'arrive sur vous le jour de la colère du Seigneur. Cherchez tous le Seigneur, ô vous humbles de la terre, pratiquez la justice, interrogez l'équité, et répondez-lui afin d'être abrités au jour de la colère du Seigneur. Car Gaza sera pillée, Ascalon sera détruite, Azote tombera en plein midi et Acaron sera déraciné. Malheur à vous qui habitez les rivages de la mer, colons des Crétois. La parole du Seigneur est contre vous, Canaan, terre des Philistins, et je vous chasserai de vos demeures. Et votre territoire sera un pâturage pour les troupeaux, un parc pour les brebis. Et le rivage de la mer appartiendra au reste de la maison de Juda. Ceux-ci seront nourris dans les demeures d'Ascalon, et ils s'y reposeront le soir, loin de la face des fils de Juda. Car le Seigneur leur Dieu les a visités, et il les fera revenir de la captivité. J'ai entendu les injures de Moab et les outrages des fils d'Ammon. Ils ont insulté mon peuple et se sont glorifiés sur ma terre. À cause de cela, par ma vie, dit le Seigneur d'Israël, Dieu des armées, Moab sera comme Sodome et les fils d'Ammon comme Gomorrhe, et Damas disparaîtra comme le monceau de blé du Ner, et elle sera effacée pour jamais. Et les restes de mon peuple les pilleront, et les restes de ma nation posséderont leur héritage. Voilà comment sera punie leur insolence, car en se glorifiant, ils ont outragé le Seigneur, maître de toutes choses. Le Seigneur se manifestera contre eux, et il anéantira tous les dieux de la terre et tout homme en son pays, et toutes les îles des nations finiront par l'adorer. Et vous, Éthiopiens, vous serez aussi blessés de mon glaive, et le Seigneur étendra la main vers l'Aquilon, et il détruira l'Assyrien, et il fera de Ninive une ruine sans eau comme un désert. Et les troupeaux viendront paître au milieu d'elle, et toutes les bêtes fauves de la contrée, et les caméléons et les hérissons coucheront dans ses palais, et les bêtes farouches hurleront dans ses fossés, et les corbeaux croasseront sur ses portes. Elle maintenant aussi altière que le cèdre. Voilà cette ville si méprisante qui se reposait dans sa confiance et disait en son cœur, j'existe, et il n'est point de ville telle que moi. Comment est-elle devenue une solitude, un repère de bêtes fauves, et celui qui passera par là sifflera et battra des mains.